Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. I fer mwan en gran plezir pour avek zot. Nou konmans avek nouvel kot i annan en nouvo devlopman an se ki konsern dat 12yenm Zwe de Zil Losean Endyen ki'n ganny konfirmen. Sa zwe pou fer ant le 10 a 19 Out 2027 e Komor ki pei organizater. Dan en prosen bilten nou pou annan plis detay lo sa size. Minis pour Lazenes ek Spor, Kalsi Bell, in kontinyen son bann vizit pour evalye kondisyon bann lenfrastriktir dan bann distrik. Yer son vizit ti dan bann distrik Was Mahé e in kapab vwar kondisyon bann fasilite sportif e idantifye bann diferan landrwa ki bezwen ganny amelyore. Vizit ti konmans Port Glaud, kot Court, e apre bouz Rout Laplenn. MNA sa distrik, Egbert Aglae, ti fer resorti en lokasyon apropriye ki'n ganny idantifye pour konstriksyon en mini court. Minis ti osi ganny montre landrwa kot laplenn foutbol in ganny agrandi e fer miray pour ede konbat kont lerozyon ki detri en pe nivo laplenn. Nouvo fence i ekspekte ganny enstale otour laplenn konman parti bann amelyorasyon. MNA sa distrik in osi fer nou konpran ki i konnen ki Port Glaud i annan en gran lanmour pour lanmer e ansanm avek en lot dimoun dan distrik, zot annan lespri pour anmenn serten sirpriz konsernan spor lans e spor lo delo. Nou court laba, kot ladministrasyon distrik i ete li menm. E nou ganny en komitman avek minis ki pou annan en resurfacing modern ki pou ganny mete lo la. E pour lannen prosen, sa pou ganny enplimante. I annan en zenn garson, mon pa pou neseserman nonm son non, ki'n apros mwan pour fer bann konpetisyon. OK, konpetisyon pour bann spor lo delo. E mon santi pour dir, mon pou dir Sesel antye, Mahé antye, nou otour lanmer, me selman pa bokou nou, sirtou bann zenn ki enterese avek bann spor ki annan. E menm konn naze, mon kapab dir, OK? So, pour nou, i en defayans pour nou dir, be, nou annan antoure avek en vas maren, me nou pa pe servi li byen. E diskisyon i konmans pour nou konmans etabli en klib ki nou pou kapab dir sa i ava en klib spor notik. Me selman nou pou li konmans demare avek serten konpetisyon ki nou ti pe mazin fer, sa dimoun i dir mwan, petet an Oktob a Novanm, letan 27 in tonbe, pour nou kapab konmans fer, lans en aktivite dan sa zanr e regard lentere. Answit, nou ti vizit Grand Anse Mahé, kot latansyon ti konsantre lo konpleks sportif sa kominote. MNA sa distrik, Nelsia Balisa-Lepathy, ti esey propoze ki sa batiman NSC obor kot Court i merit en pti upgrade ansanm avek sa konpleks antye. Lotorite pe osi rod solisyon pour bann brans pye dibwa otour sa landrwa ki kapab poz danze pour bann dimoun ki servi sa fasilite. Batiman, menm si la i pa dan bon leta. Alors, i dan mon plan osi konman MNA pour regard avek gouvernman pour renovate sa landrwa. Ki nou pou fer premyerman, mwan ansanm avek lotorite distrik nou DA, nou pou antre an diskisyon avek Departman Lanvironnman pour nou regarde ki mannyer zot kapab asiste nou pour nou kapab trim sa bann pye dibwa pour kapab rezoud sa problenm fey ki tonm partou lo nou konpleks. Alors, mwan mon ava lans en lapel avek bann biznesmenn dan distrik pour zot koste ansanm. Si nou anvi war distrik Grand Anse Mahé devlope, annefe i pour lakominote, i pou benefisye lakominote, i pou benefisye pei. Alors, vin join nou, vin zwenn nou isi kot lotorite distrik. E nou osi annan nou gran lans isi Grand Anse Mahé ki kapab osi ganny servi pour beach football osi, e menm beach volleyball e lezot aktivite sportif ki kapab ganny fer lo lans. Dernyen distrik ti Anse Boileau, konmans kot court basketball ki ganny servi par trwa lekip basketball sa distrik. Sa fasilite i ekspekte resevwar amelyorasyon en pe lo sa koltar anba sa sirfas. MNA sa distrik, Jean Toussaint, i lans en lapel pour bann ki kapab ed distrik dan en fason ou en lot avek bann diferan pti fasilite. Diskisyon, mon'n ganny sans zwenn par egzanp coach tim garson avek fiy tou Anse Boileau. E nou'n vwar pour dir sa court li menm li, i demann en pe leveling an relasyon avek tarmac an deor son main playing ground li menm, kot basketball i deroule, akoz i pa nivo, so i poz serten danze pour bann atlet. Si osi nou pe esey idantifye dan bann diferan zone dan distrik, pour nou kapab met serten pti fasilite, kanmenm pa gran, kekfwa ou ganny en pti lespas kot ou kapab donn bann zanfan pour tap en pti foutbol, ouswa en pti court. E ler nou pe koz la, nou pe koz sa la, i pa nenport ki landrwa ki annan lespas pour fer sa. Donk, mon ti a lans en lapel avek okenn bann dimoun, propriyeter, bann dimoun ki annan, ki santi zot annan en pti lespas ase konfortab, mon kapab dir adekwat, kot nou kapab fer serten pti aktivite, lwazir pour lamas, bann zanfan ki trouv dan zot kominote, fodre pa ezite, apros nou, nou pare, nou welcome. Sa vizit ti konkli kot laplenn foutbol Anse Boileau, bann problenm mazer ki ti ganny idantifye, se sa changing room ki dan en move leta, ki ganny neglize, e lezot problenm mentenans, e osi serten keksoz ki kapab en danze pour bann atlet lo laplenn, e lot konsern ki ti ganny leve ti osi lo kote lalimyer. Minis Karl Zibert i dir nou ki zot pe vin ek lespri pour osi retabli bann youth worker dan bann distrik e travay for avek mentenans sa bann fasilite. I annan bokou demann pour re-enplimant bann youth worker dan distrik, e i en keksoz ki pe ganny konsidere dan bidze. So ziska moman kot, parey ou konnen, pa tou keksoz ki ganny aprouve anba bidze en sel kou pour fer kantite youth worker agrandi en sel kou, selman i annan lentansyon pour ogmant resours imen lo sa kote. Toultan pou annan amelyorasyon pour fer, sa nou konnen maintenance i pa ariv zis en zour, i en continual process. Lo kote servi lenfrastriktir pour facilitate bann linisyativ ek bann lezot organizasyon, sa NSC toultan i pare pour ede asiste. Parey nou'n war kot Grand Anse, sa bout kot i bezwen en pe renovasyon sa building, i ganny deservi par bann diferan, pa zis pour sport, i annan en baby gym ladan, selman i ganny deservi par bann lezot group ki bezwen servi lasal parfwa. So NSC toultan i pare pour asiste e nou sey osi mentenir bann lenfrastriktir o pli bon o posib e kot nou kapab nou ede ek bann lalimyer, etsetera. Sa vizit i form parti zefor pour evalye bann fasilite sportif atraver bann distrik e idantifye bann amelyorasyon pratik ki kapab benefisye bann atlet e lakominote an zeneral. Nou kontinyen bilten avek foutbol, kot nou war rezilta match Championship ki'n terminen en pe letan pase. I annan Bosco FC ki'n fer viktwar 2 gol lo 1 kont Saint Michel. Antretan, dan Championship, depi yer, nouvo veni lekip West Boys in anrezistre son premye pwen lo klasman dan sa divizyon, apre tenir pour fer en match draw 1-1 kont lekip Victoria City. Dan match ki ti zwe yer Stad Linite, tou de gol ti ganny skor dan premye lanmwatye. Dan zot premye match dan Championship, lekip West Boys ti anfas kont lekip Victoria City an rouz. Victoria City ti lezerman domin sa premye 15 minit avek lekip ki ti pe sirkil foutbol byen. Me kou dir pour lekip Victoria City dan 16yenm minit, ler ki refri i sinyal penalti pour lekip West Boys apre en zwe lanmen dan kare penalti. Herman pour lekip West Boys pa ti fer okenn fot ler i bat kiper Geraldino pour ouver skor pour sa lekip an zonn. Laskor ti'n ariv 1-0. Victoria City ti annan sans pour egalize selman 3 minit pli tar, ler Rodino i aranze pour Jacot, me son shot i pas akote. Pour Victoria City ti vini dan 30yenm minit, ler ki West Boys pa reisi tir danze devan gol. Shot Janelle i bat kiper Freddie Young dan gol West Boys pour fer skor vin 1 partou. Sa skor ti reste ziska finisyon sa premye lanmwatye, ki fer le de lekip ti al dan vestyer avek sakenn en gol. Dezyenm lanmwatye ti enn ki ti parey premye lanmwatye, avek West Boys ki ti'n antre dan sa match avek plis agresivite e determinasyon, me ti mank keksoz dan lekip an term finisyon. Pareyman avek Victoria City, en legzanp dan 50yenm minit, shot Yannick Albert pa ti ase pour trakas kiper Young dan gol West Boys. De lot kote, West Boys osi ti kree bann loportinite pour pas devan, me zot bann lesey ti anven. Sa i fer ki apre 90 minit zwe, skor ti fini egal, 1 partou ant le de lekip, e sakenn i partaz en pwen. Mon performans, mon kapab dir, ti akseptab. Nou'n war en pe, nou'n kapab enplimant nou zwe en pe, nou'n kapab match sa lekip en pe fizikman. Me selman, vi ki annan bann nouvo zwer ki'n vini dan lekip, ankor pe entegre dan lekip, savedir ou pou war en pti pe bann defayans. Me selman pour nou next game, ekspekte ki nou kapab fer pli byen. Ti annan eksitasyon, parey nou dir nou premye game, ti annan eksitasyon de bann zwer, nou'n ale premye half, nou'n kapab pran lavans, me selman apre, dezyenm half, sa fatig in antre en pe, kot nou war bann zwer in struggle en pe, fitness wise, nou ekspekte, me selman parey mon'n dir, anmezir dezyenm, trwazyenm game, nou konmans entegre dan sa lig, mon krwar keksoz pou vin en pe pli byen pour nou. Pour mwan dir ou fransman, e premye fwa ki nou zwe avek West Boys, parey ou konnen West Boys in ganny promotion into Championship. Se premye fwa, nou pa ni ti konn son formasyon zwe, son fason zwe, me selman en draw nou'n fini avek, i donn nou en pwen, me la nou bezwen target larestan zwe, match ki vini. E petet kwa ki pa'n marse dan lekip ozordi? Parey ou war, nou'n ganny en penalti kont nou lo konmansman ki'n fer West Boys score sa premye gol e dezyenm gol. Me selman si ou get an zeneral, nou'n domin sa foutbol. E sertennman nou pou bezwen go back, gete kote nou'n al mal, kote nou annan improvement pour fer, yeah. Bann aksyon foutbol i kontinyen demen lo Stad Linite. I annan Pointe Larue Bazar Brothers ki pou rankontre Real Maldives apartir 6h30 diswar. E menm ler, sa fwa si lo Stad Popiler, dan match League One, i annan Baie Lazare ki pou zwe kont Au Cap. Dan atletik, se Ivan Moise ek Alexandra Richard ki gran venker lakours 10 kilomet ki ti fer yer, apele Mayor's Victoria Tour. Sa lakours ti vwar partisipasyon bann atlet Seselwa ek serten Reyonnen dan kad en lesanz ant Victoria ek La Possession Réunion e avek bi pour ki spor i kontinyen anmenn bann kominote ansanm. Ti premye fwa ki en lakours dan Victoria ti'n ganny organize par Biro Mer Lavil e ti enn konpetitiv, an kolaborasyon avek NSC ek Klib Atletik AC Possession ki baze La Réunion. Sa lakours yer ti konmans kot Stad Popiler e ti pou fini laba menm. Zisteman, bann partisipan ti annan pou fer letour kot Libreri Nasyonal e pas par devan Independence House, diriz ver Lorloz e kontinyen zot larout ankor enn fwa lo Rue de la Possession e kontinyen sa parkour pou konplet 5 ek 10 kilomet. Bann ki ti tay 5 kilomet ti fer senk letour e 10 kilomet zot ti fer 10 letour parey. Gran venker finalman pour sa bann lakours lo kote bann zonm ti Ivan Moise dan kategori 10 kilomet e gran venker pour bann fanm ti Alexandra Richard sorti La Réunion. Dan kategori 5 kilomet, venker ti Roussa Marcel pour bann fanm e lo kote bann zonm Asher Benoît. In anmenn nou a lafen bilten spor ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.